Jodi no norok ta je video nai tongnai rok ani kokno chajakya tongkhe ang nakar sano, chama tongkhe support khaidi. Tai chini channel kwtal Yapri Thani Production no norok subscribe khai bell icon no all rwi chwngno support rwdi. Chwng nokni jeswk support kwbangma no chwng aswk video kwtal twi khlainai. Tai norok WR1 vlog o vlog nuknai, Yapri Thansa ni making video nuknai. Aswk. Hello friends, ang nokni W, norok nai tongo WR1 vlog channel. Tini kok kaisa sana phaikhe, sana phaima khe o hai se. Chwng kaisa group khai thansa khai channel kwtal khulokha. A channel ni bumung wngkha Yapri Thansa Production. Norok baksa to nukha na, baksa nukya na, 100% no 2-3% nukha na a channel no. Hwnkhe chwng a channel no film kaisa dakha, Bisas hwnwi kaisa short film no dakha. Chwng chini je chuksak twi khaiwi nijini yakni payment bai khoros khaiwi camera nawi chwng khaikha. Nijini camera kwrwi sini, chini only phone tongo, mobile ta mobile, camera kwrwi. Hwnkhe chwng tamo khaikha, camera buini nakha bara. Hwnkhe chwng jaga location swlai bo khaikha. Jaga jaga thangwi, jaga jaga thana khe bo thok nangnai, chini aphuru thok bo kom khe thok. Bai nijini yakni rang bai no film khaina bara rang nijini yakni rang bai no belai hai da. Norok bo saimano, baksa baksa saimaya khuna. Hwnkhe chwng a film khailaikha. Khailama yagulo 2-3 din wngkha do, wngwi tamo kok nohorkha chwng kaisa director two bai. Director two bai chwng kaisa ID, mane para borokno khoroksa borokno chwng sakha, bung kai sali ang khoroksa borokno sakha, chwng YouTube ni rang kisa bo prank khaikhe ta, funny khaikhe ta. Norok saimano views nainai do Yapri Thansa Production hinwi search khaiwi views nainai di. Norok a video film khaima bai aswk bai rang da mano maya. Omo kisa rang ni khobor se. Hwnkhe chwng a chwrai, mane chwraino sakha prank khai. Kisa haino chengra sakha ta, hwnkhe sakha hinwi chwng video khaimani rang mankha, hai mankha hinwi chwng sakha kisa. Hwnkhe bo bisas thangwi je film khainai chwla bwrwi rokno bo sawi ripaikha. Hwnkhe hai sakha bo chwng call khai sabaikha tamo bahai bahai hinwi sao, hai chini sakha hino. Tamo hinwi sakha mane o hai khe sakha bo, tamo sakha o bwswkha film ta khaibai sidi borok rang chao hai ta, mane bung kok rang chao hai ta, chwng director two bai rang chao hai ta. Hwnkhe rang chao, chwng rang chaya bahai khe rang mano ba. Norok bo kisa je tabuk video nai tongnai rokno, je video nai tongnai, norok kisa Yapri Thansa Production hinwi siya phaikhe ang description o link rinai. Norok aro video tinta tongo, tinta video upload khaijak tongo, tinta naidi. Hwnkhe abo bagwi se video baksa khaya hinwi, phiyaba film khaina phuru do onek chwng problem wngo. Je chwla rok bwrwi rok aswkya first time do, chwla rok first time hinwi mwnwi o kisa haino langpang mobile thwngo, film khaimajak mobile thwngo, tam bongno sana khe kok koi sima sama hai wngo chwngbo, chwngbo tamo hai wngkha, borok bo hai hai salaio no rang mano kok rok bisi tamo hai khe pherwi sai tongo, chwng director two bo jolijak tongo, hai hinwi no tamni jolijak hwnkhe le kok samani chaya khorang kisa norok director two no sinina screen o phunuk rwna hwnkhe nainai di. Chwng bwswk bongno famous khainai hinwi chwng film khairina bagwi nijini payment, nijini yakni payment bai kosto mosto ang to kuno aji maya hinwi kuno rang nogo kam thangwi bo aji maya hai da. Norok saimano ang bwswk boyos. Ang khoroksa student pori tongo. Hwnkhe ang to kuno aji maya le. Hwnkhe abono hwnkhe ba norok bai kok share khaina ang phaikha tini. Borok chajak phano mano, chajak wngkhe ba tamo khainai se borok film khai khe bono to kok hoi to film khai maya le chwngbo hai da. Chwngbo nijini haino rang le nijini yakni rang le 500, 600, 1000 bai tongmani, 200, 300 bo bai do. Bai tongmani, bo le film khaima se mwnwi mang, mwnwi mang, mwnwi lai mang, kok langpang salai mang, mobile thwng mang, film khaina thangsa mobile thwng mang, tam thwng, WhatsApp, Facebook thwngwi haino time rohoi tongkha. Sini yang camera salsa ni bara nahar khe bwswk 200, 300, stand bo mano, stand to nijini kwrwi, aswk kotorma to camera ni, hwnkhe amo bo ma rwmano 100, 150 ma rwmano khe nai sidi. sala swk thang tongo. Tei ekta film o se moti romdi, 400 romdi norok, norok do 400 romdi. 400, ekta film o 400 chini yakni khoros thang tongo, payment ta rang thang tongo. Duita film bwswk wngkha 800, tinta bwswk 8 bai 4 1200, chaita oi 1600 thang tongo chini yakni rang. Gwnai si chwngno bongni bagwi se bongno film khairwi kisa kisa film khaikhe to nwngbo bono lama nukhe bono sininai hai da. Chwngno bono sininai tei chwng film khaikhe chwngno sininai tei norokbo lama rogo nukhe abo haino chwngno bongno tam ma kwlai famous da khaina, famous khaina nai tongo borok lai hai. Hwnkhe amo bongni marji borok phano video nai tongkhe ang aswk sao film film khaina khe ba. Khairwnai chwng khairinai, khairi hinya. Phiya ba norok, norokbo nong yago mobile tongna, phone tongna, norokni bo kaisa channel tongnai, YouTube channel o video dui tinta rok haino dajak phano tongnai. Do video kaisa rank viral wng phano thangkha, 500 subscribe, 1000 subscribe, 1000 subscribe, views, 1000 views, 2000 views, subscribe hwnkhe 10, 15, 18, 40, 50, ambai norok rang da man maya. Amo je YouTuber wng sai mano, je YouTube channel khulukjak, 200, 300 subscriber wngjak phano se nai di. Tabuk je nini phano 200, 300 subscribe wngjak, views haino kwbangma kwbangma. Tini kaisa video dai rwkha, tei 2 din, 2-3 din pore tei kaikha ta 1K, 1000 subscribe, 1500 subscribe kaikha, rang manai. Rang manai kok hai YouTube ni amo kaisa YouTube ni tongo 1000 subscribe watch time, je video nai watch time mamani amo watch time 4000 kano. 1000, 4000, subscribe 1000, watch time 4000, nai sidi. Ampai se nini dollar, 1 dollar, 2 dollar hinwi thanai 10 dollar. Ang YouTube o nukjak 10, ang siro bisas khaimaya, 10 dollar khe se payment phainai, first payment ta phaio hin sao ta YouTube rogo, je YouTuber kotor kotor borok sao ta khe ba. Je chini Tiprasa o YouTuber tongo, je borok film khai tongo, short film khaio, je kunu khaising funny video phano khaising, 10 dollar bongni first payment bong phaiya khe borok bo saimanai, video nai tongkhe borok saimanai, borok bujinai, je nai, je saimaya rok borok to buji glak. Hingkhe aswk video kolok khaliya, aswk hambai. Chini je problem tongmani sai khna rwkha nongno, bujiya hwnkhe part 2 tikhlainai ang, aswkno hambai. Jotono hor kaham, tata.